Goyang lagi, DJ. Bakandak kalego puyuah, badendang kami basamo, bajaleh puyuah tabaikuah, dek uda bajuo. Mandanga kalego puyuah, sauak manyalang cek matonyo. Alah bedo puyuah mano gabuah, alah rindu Bantuak apo puyuah mato kabuah, tolong jalehkan samalam ko. Banyak kali alah buah lah nampak buah, lalu marah malah timbul jua. Hei! Itu namonyo puyuah binguang, indak tantu nan ka diadunyo. yo ka kuro. Walau Daison sabana buruak, tapi jando-jando dihonyo. Jangan enek di jaleh-jaleh, lai bagurau samalam ko. Awas sabaleh duo baleh, usah baitu adiak bakato. Eh, iya, iya, iya. Dek Pak Haji yo sanang atinyo, rami alehnyo sajak cakap. Di ma hati Kak Wai ko sadang jo awak urang di bawonyo. Alah tibo rombong Sampurna, iko bagai dari Pone Adia. Bak langsuang ni jo Eka, bajando lamo den dak ka babaliak. Nan bahaolah bini urang, di ma niaik ka langsuang pulo. Kopi abang sabana gadang, kopi taranak agiah namo. Ya, nah. Lah, kito tinggakan dulu kanak Damek. Lego puyuah, basaba Damek sabuah lai jo arek-arek lungga basaluang dangdut, baitu pulo angin sarugo, ujang marando sarato kandak nan lain, mohon basaba. Kito bari dulu kandak dari dunsanak kito ka rombongan Pagarau Raun Sabalik Paninggahan ka Salingka Danau dari Daar Dadatuak sajo kawan-kawan. Ko sabana rusuah lagu bangarakan. Kereta Malam lagu nan baminta. Dan ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dari Pagarau Raun Sabalik Paninggahan, Daar Dadatuak sarato kawan-kawan. Salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan lai datang pado malam kini. Yo malalui bagurau saluang jo dendang ko mari samo kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak dan salamat manyapu iduik baru kapado kaduo mempelai. Kito agiah Kereta Malam. Ya, tolong Eka, dari Daar Dadatuak, dari Paninggahan. Pasar Kudo Datuak ka Kereta Malam. Kito japuik baliak nan taiciak kandak dari One Mic tadi. Nah, ko gak ganjia ya permintaan ciek lagu bamikak Arek-arek Lungga, tapi kalau buliah pintak jo pinto, buliah pulo jadi janang, bajawek-jawek pantun jo isyarat. Iyo. Capek lah, ha. Mainkan keyboard, Bi. Arek-arek Lungga. Diperkenalkan iko nan paliang itam, nan paliang itam. Cocok jo buliah. Black Sweet. Kan. Oh, jawek tanyo urang lu, ha. Foto klise lamo, hitam putiah. Ah, iko kan indak di ko, teknisi. Oh, apa main? Oke, boleh. Oh, boleh. Batanyo Mak Cik. Bulu mato bang sabantuak miang batuang ko. Oh. Serius yo tanyonyo, yo? Ah, serius bini amak. Urang batanyo. Urang ko batanyo. Oh, kalau baru mangecek cigak niang. Oh, itu alanyo tu lah, tempel, lah, tempel. Kecil untuk dah, deh. Tu, ha. Patu apa dah, mah? Tempo je ni tanyo son tadi, Sabtu malam nak merah lah tempo dah. Ah, tu ah. Iya, iya, iya. Serius tak, Kak? Alah, ku jadi bohong. Ibu main serius? Arek Lungga. Ah, itu agak Arek Lungga. Ah, boleh mukul. Mukul. Ah. Tersuruk boleh tu balik organ nasi kumbang. Boleh. Awak samo tinggi jo organ kan. Kalau mak lah tinggi, sameter kumuah. Banamo si Kamarudin, basaluang karajonyo. Dahulu lai banyak bensin, kini Pertamax sajo. Banamo Da Kamarudin. Ah. Urang nyo sabuik sangaik elok. Ya. Kalau sulah kanyang nyo licin, bisa bacamin bini kalalok. Ah, buka, buka kopi aku. Ni, kan. Ah? Andak jaleh. Nama? Atok sen banyak. Baa lamo ko nah lah. Iya, iya, iya. Oh, bara ada senang. Ni kawan anu saluangnyo. Ah, agiah lah boleh. Apa? Amak dulu. Ha? Amak dulu. Dulu kenal. Oi, urang pakai kaos, kenakan pakai sarung batu. Dah mulia. Ah, biarlah. Kamu, ha. Palontokanlah ma arek lungga-lungga, bialah kami ma abadikan. Samanjak amak viral nan jo si Eka, tukang saluang tanah samo iko sajo. Arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga. Jan arek bana, pakai suaro duo. Pakai suaro duo tu. Ah, bisa dikurangi saluang mic yang itu. Ah, kurang saluang kita berarti episode baik. Berarti nenek punyo ujung ni. Ah, cubo tangan nenek. Nak turunan ka dalam amai. Awas. Amai jangan mati lah kau. Mak, dia leh. Kau kira gampang jadi pemain organ. Nah, lanjut, Pak Son. Ah. Biar ambo manjawab, biar mic nyo dak dosa dua. Ah. Samanjak Mak Ison memang bali ini, alah barakali dari pagi barusuaknyo. nampak di kamera. Orang yang kecil ni datang ni nampak, ah. Ah, tu lah. Kita serius. Ah. Serius ni apa? Cek siapo yang makan banyak? Eh, di mukanya pakai bulu musang. Orang tak singo, nampak dek awak. Kalau dipakai, orang tu ingat siamang. Iko sekadar urang saja. Biasanya kita musisi ada kan berlaku. Oh, kameramen, maaf. Hitam putih orang mengatur. Kalau ndak ada bukti, ya. Pasti nak lupa. Ah, ya. Kalau ndak ada laki, pasti nak duit. Anak randu, ya. Kalau ndak ada laki, pasti kan. Antaro ambo jo Mak Isoh dari dulu. Mungkin tak namuah akur sajalah dulunyo. Inyo kan baduo dari tadi ngecek ka Ina. Sabar lah parah, kiro baru lah kan pihaknyo. Alah Ina, muan dek adiak udah lamar. Babulan madu awak naiak sampai ka kudo. Ai, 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 ai. Hai, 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 ai, ai, ai. Ibu-ibu kito nan tatagun, nah, kini jo tagiah. Tolong Ebi, Tangih Bapayuang Rumah. Nah, buliah main organ. Nah, Ebi main bansi.